Avan ti annan en Sesel. Avan ti annan en lendepandans. Avan ti annan en Prezidan. Avan ti annan en Lasanble Nasyonal. Avan ti annan Victoria. E avan ti annan en pep ki ti apel Seselwa. Ti annan en lalit, en lalit sitan vas, sitan pwisan, ki laplipar dimoun ki ti pe viv ozordi pa'n zanmen arete konsider li. En lalit ki ti konmanse plizyer mil kilomet avek bann lans. En lalit ki ti pou evantyelman fasonn desten sak zonm, fanm ek zanfan ki ti pou en zour apel bann zil dan lakour. Zistwar Sesel pa ti konmans la, i ti konmans Lerop. Mazin Lerop 500 lannen pase. En kontinan divize, bann lerwa pe lager kont bann lerwa. Bann lanpir pe monte e tonbe. Bann dirizan relizye pe fer konpetisyon pour ganny lenfliyans. Bann fanmir nob pe fer konpetisyon pour pouvwar e anba tousala, en sel lafors ki pe diriz tou keksoz, larises. Larises bann nasyon. Larises bann lerwa. Larises ki ti kapab batir larme, kontrol bann gouvernman, fasonn lavenir. Sa letan, larises lemonn ti koul atraver bann larout komers ki ti al atraver Lafrik, Larabi, Lenn ek Lazi. Lor, ivori, laswa, zepis, bann prodwi sitan valab ki ti vo lapenn riske lavi pour zot. Larout ver Lenn ti'n vin enn bann larout pli valab lo later. E nenport ki ki ti kontrol sa larout ti kapab kontrol fortin. Sa ki ti swiv pou sanz listwar imen pour touzour. Lerop ti konmans get pli lwen, pe rode, pe agrandi, pe fer konpetisyon, lafen pour loportinite, lafen pour pouvwar, lafen pour kontrol. Bann nasyon ki ti pe lager lo bann plantasyon ek larivyer ti aprezan konmans lager lo losean. Portigal ti bouz premye. Son bann maren ti al pli lwen ki nenport ki avan zot. Pli lwen ki bann delo familye. Pli lwen ki bann lorizon koni. Dan bann losean ki ti paret san fen. Zot ti rod en larout lo lanmer ki ti al dan les. En larout ki ti kapab fer zot wayonm vin ris, odela limazinasyon. Ler zot in trouv li, tou keksoz in sanze. Losean Endyen ti nepli lwen. I ti'n vin en pri. En kot i annan pri, i annan konpetisyon. Byento Portigal ti nepli tousel. Bann Olande ti arive. Bann Franse ti arive. Bann Britanik ti arive. Sak lanpir pe rod lavantaz. Sak lanpir pe rod lenfliyans. Sak lanpir ki ti krwar ti annan drwa agrandi. Me bann bato ti anmenn plis marsandiz. Zot ti anmenn bann lide. Zot ti anmenn bann krwayans. Zot ti annan lanbisyon. E osi, zot ti anmenn larelizyon. Lakrwa ti vwayaz avek kouronn. Bann misyonner ti vwayaz avek bann eksplorater. Lafwa ti vwayaz avek lanpir. Pour serten, i ti annan lespwar, ledikasyon e lapartenans. Pourtan, listwar i fors nou poz bann kestyon difisil. ler larelizyon ti vwayaz avek pouvwar, kote lafwa i fini e lenfliyans i komanse. Atraver losean, bann rwayonm pa ti pe fer konpetisyon, pa zis pour later, pa zis pour larises, me pour bann leker, pour bann lespri, pour lwayote, pour lenfliyans. Anmezir ki lalit i entansifye, sak lokasyon stratezik ti vin valab. Sak por ti enportan. Sak zil ti enportan. Sak pozisyon lo bann larout komers ti enportan. En zil pa ti zanmen zis en zil. I ti kapab vin en avanpos militer, en stasyon aprovizyonnman, en pos komers, en senbol pouvwar, en letap ver lanpir. E kasyet dan lanpler Losean Endyen, i annan en group zil ki pa parey okenn lezot. Bann zil granitik, bann zil ansyen, bann zoli zil. Pa'n ganny touse par en laranzman imen permanan. Okenn lerwa pa ti diriz zot. Okenn larme pa ti defann zot. Napa okenn legliz ki ti debout lo zot. Okenn gouvernman pa ti reklanm zot. Zis bann lafore, bann zwazo, bann torti, montanny e silans. Pourtan listwar ti pe bouz ver zot. Bann bato pa ti ankor arive. Bann kolon pa ti ankor arive. Bann lesklav pa ti ankor arive. Bann pret pa ti ankor arive. Me bann lafors ki ti pou anmenn zot ti deza an mouvman. Lalit pour pouvwar, lalit pour larises, lalit pour lenfliyans, lalit pour lanpir. Bokou liv listwar i dir nou lekel ki ti arive. Zot dir nou lekel ki ti siny bann dokiman. Zot dir nou lekel ki ti reklanm bann teritwar. Zot dir nou lekel ki ti gouvernen. Me petet kestyon pli enportan i rarman ganny demande, lekel ki ti donn zot sa drwa? Lekel ki ti donn en lerwa drwa pour reklanm bann later ki pa'n zanmen vwar? Lekel ki ti donn en lanpir drwa pour desid lavenir en lot pep? Lekel ki ti donn bann gouvernman lwen lotorite pour refer map lemonn? Larepons i enkonfortab. Kouran. Pouvwar ti donn zot sa drwa. Pouvwar in toultan ekrir listwar. E pour bann ki napa pouvwar in souvan ganny kit an deor. Me listwar i annan en lot leson. Pouvwar i kapab kree bann koloni. Pouvwar i kapab kree bann gouvernman. Pouvwar i kapab kree sistenm. Ti annan en letan kot Sesel pa ti pour personn. Napa gouvernman, lanpir, legliz, plantasyon, frontyer, distrik, kapital, me zis lanatir avek silans. Pour plizyer milye lannen, sa bann zil ti egziste an deor konsern limanite. Bann lafore ti pouse san ganny touse, bann torti zean ti pe vagabonde libreman, bann montanny ti pe vey ver paradi ki vid. Okenn lanmen imen pa ti'n sanz zot parkour, e okenn lavwa imen pa ti'n reklanm propriyete. E pourtan, lwen, zonm ti pe desid zot sor. Akoz ver 18yenm syek, Lerop ti'n sanze. Bann gran pwisans ti nepli senpleman eksplor lemonn, me zot ti pe diviz li. Bann losean ti'n vin bann gran semen lanpir. Map lemonn ti'n vin en pri. E sak morso later ki pa ti ganny reklanmen ti reprezant loportinite, profi ouswa pouvwar, me parfwa touletrwa. Bann administrater Franse ki ti baze Moris ti konmans tann bann rapor lo bann zil dan nor. Bann zil avek delo fre, dibwa, bann lankraz an sekirite, valer stratezik. Dan en letan kot ti annan bato lavwal, sa bann keksoz ti enportan. En bato ki ti pe travers Losean Endyen ti bezwen bann provizyon, bezwen reparasyon e ti bezwen en landrwa pour sirviv bann tanpet. Sa ki ti paret en paradi ti kapab vin en byen. E alor, bann ekspedisyon ti ganny anvoye. Pa akoz bann zil ti ganny kontan, pa akoz zot ti ganny konpran, me akoz zot ti itil. Sa distenksyon i enportan. Ler bann eksplorater Franse ti arive, zot pa ti dekouver en sivilizasyon. Ti napa okenn. Zot pa ti konkerir en wayonm, me zot ti fer en keksoz egalman enportan. Zot ti reklanmen. E parfwa, sa akt reklanmen i sanz listwar pour touzour. Akoz propriyete i kree responsabilite. Propriyete i kree pouvwar, i kree kontrol, e i kree bann sistenm. E enn fwa ki en keksoz i ganny reklanmen, en dimoun i finalman arive pour gouvern li. E sa i egzakteman ki ti arive an 1756, Lafrans ti formelman reklanm sa bann zil. En seremoni ti ganny fer, en ros ti ganny mete, en paviyon ti ganny leve, sa bann zil ti ganny nonmen apre en minis Franse, Sesel. En non ki pa'n ganny donnen par sa later li menm, par en pep ki reste isi, me par bann zofisye lwen ki ti pe servi en lanpir lwen. Mazin sa, sa non ki defini sa nasyon ozordi ti ne apartir en desizyon ki ti ganny fer plizyer milye mil pli lwen. Listwar i souvan mars koumsa. Bann dimoun ki pli ganny afekte i rarman bann dimoun ki pe fer bann desizyon. Pourtan, reklanm later i fasil, konstri en koloni i pli difisil. En koloni i bezwen dimoun, mendev, striktir, en koloni i bezwen kontrol. E alor, prosen sapit nou zistwar i konmanse. Bann bato i arive, bann kolon i arive, travayer i arive, e lezot i ariv kont zot volonte. Akoz deryer bokou sikse kolonyal i annan en laverite ki pa kapab ganny ignore. I annan ki toultan pey sa kou. Paradi ti'n ganny reklanmen. Aprezan, i ti bezwen ganny konstri. Me bann koloni pa ganny konstri par bann map, ni par bann seremoni, e par bann paviyon. Zot ganny konstri par dimoun. E dan 18yenm syek, dimoun ti resours pli valab ki tou. Ler bann premye kolon ti ariv Sesel an 1770, zot pa ti ariv tousel. Zot ti vin avek en bann rev. Bann rev lo later, lo larises, e lo loportinite, me akote zot, ti annan bann zonm, fanm, zanfan, anmennen sorti Lafrik. Pa konman bann partner, pa konman egal, pa konman bann sitwayen, me konman bann propriyete. Ozordi, nou koz lo lesklavaz konman listwar. En sapit dan en liv, en leson dan en laklas, Me pour bann ki'n viv li, i pa ti en listwar, i ti lavi. I ti pe reveye sak zour san okenn kontrol lo ou lavenir. Napa kontrol lo ou travay, napa kontrol lo ou fanmir, napa kontrol lo ou prop lekor. Zis mazin sa. Mazinen ki ou konnen ki ou lavi ti pour en lot dimoun. Mazinen pe get ou zanfan grandi dan en sistenm ki zot pa'n menm swazir. Mazinen pe anmenn bann souvenir en pei ki ou pa pou zanmen vwar ankor. E pourtan, se la kot bann pli gran kontradiksyon dan listwar Sesel i konmanse. Akoz soufrans ti vin sirvi, sorti dan sirvi, i ti vin kominote, e sorti dan kominote, i ti vin dan lidantite. Bann dimoun ki ti arive sorti dan diferan kwen Lafrik ti anmenn bann langaz, bann zistwar, lanmizik, bann krwayans, bann fason vwar lemonn. Bann kolon ti anmenn zot. Lezot ti arive sorti Lenn, lezot ki sorti dan diferan parti Losean Endyen. E dousman, en keksoz ekstraordiner ti konmans arive. Bann kiltir ti zwenn. Bann kiltir ti tap avek kanmarad e bann kiltir ti melanze. En nouvo langaz ti emerze, en nouvo fason viv ti emerze, e en nouvo lidantite ti konmans pran laform. Pa dizour o lannmen. Pa par lentansyon, me natirelman par nesesite. Akoz leksperyans partaze, an deor sirvivans, bann dimoun ki ti pe reste dan sa koloni ti pe kree en keksoz ki okenn lanpir pa ti'n planifye. En pep. Pourtan, anmenmtan ki lidantite ti pe ne, pouvwar ti reste inegal. En pti nonm later kontrole, en pti nonm ti kontrol larises, en pti nonm lotorite kontrole, bokou ti travay, me zis en pti git ki ti benefisye. Sa ti realite sosyete plantasyon, e i pa zis Sesel, me atraver laplipar lemonn kolonyal. Listwar i souvan selebre bann konstrikter bann nasyon, bann gouverner, zofisye, bann dimoun ris, bann ki annan lenfliyans, me ki pou arive avek bann ki zot pa'n zanmen ganny rikorde? Bann travayer, bann peser, bann travayer domestik, bann manman, papa, lesklav, bann ki'n ganny oubliye. San zot, napa Sesel. San zot travay, napa koloni. E san zot rezilyans, napa en nasyon. Parfwa, listwar i rapel bann dimoun ki ti annan pouvwar. Me bann nasyon i souvandfwa ganny konstri par bann ki pa'n zanmen posede. Anmezir ki koloni ti grandi, en lot lafors ti pe grandi akote li. En lafors ki ti pou fasonn ledikasyon, form moralite, fasonn lavi fanmir, form sosyete li menm, e sa ti legliz. E avek larive larelizyon, en nouvo lalit ti pou emerze. Pa en lalit pour later, me en lalit pour leker, pour bann lespri, pour lenfliyans, e pour lidantite fitir bann dimoun ki pe ne dan sa koloni. Konnen o komansman pour dir nou pou vwar ki Sesel, mon pou pran li Sesel. Sesel i annan en kantite zistwar, e son zistwar li menm li, i pa en fason kot tou dimoun i konnen. Si mon pou dir ou, par egzanp, pour 50 an pase, bann dimoun ki ne pandan bann 50 an pase, i konn en bout zistwar. Me zistwar i konmans depi bokou letan. Alor, pour reponn kestyon, mon fer li senp, se mon annan en liv ki mon'n deza ekri, ki pe koz koman yer ki ki Sesel li menm li ti ganny dekouver, e osi ki mannyer larelizyon ti zwe en rol pandan sa bann letan. E alor, ti annan en lager larelizyon, me selman petet sa presyon ki ti annan ver Lerop oubyen lezot parti lemonn, ki ti fer ki zot ti bezwen al pli devan, al fer bann nouvo dekouver. E pour sa rezon ki premye misyonner ti vin Sesel. Kan zot ti vin Sesel, se bann premye misyonner, se pa Franse, se ti bann Angle. Kan zot ti vin Sesel, alor zot ti krwar, zot ti war pour dir en zoli pei, e ti annan tou, ti annan en pe bann zabitan ki ti pe viv pandan sa bann letan. Alor, sa ki mon pe koze, se zistwar ki la Angle ti konmans etabli misyon ver bann dimoun ki ti isi dan nou zil pandan letan, vreman, i ti annan en pe lesklav, e i ti annan osi bann propriyeter bann lesklav. Me apre ti annan bann kolon osi ki ti Sesel, ki zot ti bezwen rol pandan sa bann letan. Me sa rol se kwa? Se akoz zot ti propriyeter, zot ki ti annan plis bann lesklav pour zot kapab kontrole, fer travay, e dan propriyete, menm dan lezot aktivite agrikol pandan letan. E byensir, e sa ti anmenn osi bann presyon atraver legliz, atraver misyon, mon kapab dir, se bann dimoun ti bezwen sorti osi vin war ki Sesel i annan, e ler ou pe gete, Franse osi ti antre, Franse osi ti vin zwe en rol. Pour sa rezon ki ozordi Sesel, nou war i annan sa de gran larelizyon. Me koman sa ti arive? Sa ti ariv atraver ler legliz, bann misyon Angle ti etabli Sesel, konmans met tou keksoz dan sa perspektiv. La nou war osi pli tar se bann Romen ki ti vin isi. Me sa ti ganny en gran latas, se akoz sa bann Franse ki ti deza dan pei, dan nou pei, dan Sesel, zot ti ansarz bann propriyete, bann ki ti annan lesklav, ensidswit. Me zot ti dominan akoz bann Franse ti fer sir ki bann ki deza sorti atraver legliz protestan, zot pa pou ganny rekonnet. E pour sa ki ler zot ti vin, zot ti rebatiz bann dimoun ki deza ganny batize par bann, an Angle, sou li nou pe dir legliz, mon met li sa letan se legliz Langleter, ok? Zot ti rebatize, e apre zot ti kit bann kot nwar deryer, ti dir, be non, tou bann ki deza ganny batize dan lafwa katolik, fodre pa ganny rebatize ankor. Me la zot ti deza refer en lot batenm ki deza ganny fer. Alor, sa bann zistwar isi, be zistwar i long, byensir, ziska ler lepok kolon in fini, e apre nou war nou ti antre dan bann lespri, dan bann letap kot ti bezwen annan plis sa savwar viv, savwar fer, e kot lesklav ti ganny nepli ganny egziste, e alor ti annan lalwa ki'n pase, sa lalwa ki nou apel sa lalwa enternasyonal ki mondyal, ki pa rekonnet lesklav. Me sa se ti en lepok. Me apre, si oule, zistwar in kontinyen e an alan dousman, dousman, e zistwar in ganny perdi osi. Sak lanpir i bezwen plis ki solda. Sak koloni i bezwen plis ki bann administrater. E sak sistenm i bezwen en keksoz pli profon. En keksoz ki kapab ariv kot gouvernman pa kapab. E sa i leker imen. Anmezir ki Sesel ti grandi, en lot lafors ti arive akote lotorite kolonyal: larelizyon. Pa zis konman krwayans, me konman en lenstitisyon, en prezans, en gid, en ansenyan, en konpa moral, e pour bokou dimoun ki ti pe reste dan sa koloni, legliz ti vin sans lavi li menm. I ti selebre nesans, bann maryaz temwen, fer bann lanterman, zanfan edike, bann fanmir siporte, e i ti donn lespwar dan bann moman difisil. Pour nou konpran Sesel kolonyal, en dimoun i bezwen konpran lenfliyans lafwa. Akoz ti annan en peryod kot tre pe lenstitisyon ti tous lavi toulezour osi profon ki legliz. En gouvernman i kapab fer sorti bann lalwa, en gouverner i kapab ale vini, me legliz ti reste. Semenn apre semenn, zenerasyon apre zenerasyon. Pour bokou fanmir, ledikasyon ti konmans dan bann lekol legliz. Zanfan ti aprann lir, disiplin e bann valer ki ganny aprann. Zot in aprann ki mannyer pour konpran lemonn otour zot. E pour en kantite Seselwa, sa bann loportinite ti pou fason larestan zot lavi. E pour sa, bokou i reste rekonesan. Pourtan, listwar i demann bann keksoz difisil. Kestyon ki kapab ganny ignore senpleman akoz i fer nou enkonfortab. Letan ledikasyon i ganny kontrole par bann lenstitisyon pwisan, lekel ki deside kwa ki ganny ansennyen? Ler bann valer i ganny pase sorti kot en zenerasyon pour al kot en lot, lekel ki deside ki bann valer ki sirviv? Ler lotorite ek lafwa i egziste kot a kot, kote enn i fini e kote lot i konmanse? Sa bann kestyon i pa zis Sesel. Zot in ganny demande atraver lemonn. Akoz ledikasyon i fer plis ki transfer konesans. Ledikasyon i form lidantite, i form lwayote, krwayans, e i fasonn lafason ki dimoun i vwar lezot. E petet pli enportan, i fasonn lafason ki dimoun i vwar pouvwar. Angle ti gouvern Sesel. Pourtan, laplipar lasosyete ti reste profonnman enfliyanse par langaz Franse, kiltir Franse e tradisyon Katolik. Sa ti kree en keksoz ensolit. En koloni Britanik avek en karakter Franse Katolik. De lenfliyans, de tradisyon, de sours lotorite pe egziste kot a kot, parfwa pe korpere e parfwa an konpetisyon. E dan milye tousala, ti annan bann dimoun ordiner, pe aprann, pe travay, e pe elve zot fanmir, pe esey konstri bann meyer lavi, e souvan adapte avek bann lafors bokou pli gran ki zot menm. Me i annan en lot kestyon, enn ki sak zenerasyon i bezwen reponn pour li menm. Eski en pep i kapab erit bann krwayans san kestyonn zot? Eski en nasyon i kapab erit bann lenstitisyon san egzamin zot? E eski laliberte i kapab egziste si bann lide pa'n zanmen ganny konteste? Sa i pa en kritik lo lafwa, akoz lafwa in rekonnet plizyer milyon dimoun, lafwa in ranforsi bann kominote. Pourtan listwar in montre nou tou lenformasyon pwisan i devret ganny konpran, akoz konprenezon i fondasyon laliberte. Anmezir ki bann lannen ti pase, pep Sesel ti vin pli edike, pli konekte e pli konsyan lo lemonn an zeneral. E evantyelman, en nouvo kestyon ti konmans leve. Pa senpleman ki mannyer nou devret viv, me lekel ki devret gouvern nou? E larepons ti pou sanz direksyon listwar sa nasyon. Ok. Sa i enteresan akoz, par egzanp, larelizyon ler ti konmanse, ti annan dimoun ki ti annan full krwayans e konfyans dan Bondye. Alor, sa ti montre zot atraver sa travay misyonner. E ler ti montre zot ki mannyer, par egzanp, zot pa ti konnen si deza ou pou vwar en dokiman ki pe koz lo Bondye. malgre sa bann dimoun sa lepok, zot ti annan konfyans dan Bondye. Zot ti ganny enstri dan Bondye. Me selman larelizyon ti vini la pour met plis lanfaz, fer zot konnen lo Bondye. E sa se, byensir, se bann Eropeen. E alor, retir zot dan sa fason kot zot ti pe viv zot lepok. Akoz zot ti ankor pe viv dan staz lesklavaz. E lo ladorasyon ti vin dousman, dousman, atraver montre zot pour dir, be, ou en dimoun in ne, be ler ou ne, i annan en pouvwar pli for, e dan en sans ou bezwen glorifye sa pouvwar. E la ti bezwen annan bann dimoun fer zot konpran pour dir ou pa ankor batize. Ti fer zot batize pour vin konman kretyen. I ti fer zot, menm pa ti konfirmen sa bann letan, me selman ler zot ti vin isi, zot ti plito fer maryaz. E apre pli tar, kot la ti annan sa evolisyon lo legliz, kot osi ou bezwen konfirmen, ler marye, e ler zot ti vin isi Sesel, selman zot ti fer de keksoz prensipal. Batiz bann dimoun e osi marye bann dimoun ki ti la. E sa in evolye ziska konmela ki nou vwar pour dir sa bann keksoz i reste. E lakonfirmasyon sa ti vin pli tar, e mon kapab dir ou pour en serten letan, petet dan 1900, en pe pre, en pe boner, kot la ti annan sa gran etablisman bann legliz. E premye legliz ki ti ganny etabli, byensir, se legliz Anglikan pandan bann letan. E pti legliz ki ti ganny premye okipe, se dan bann letan, se Msye de La Fontaine ki ti en pret. Alor, byensir, sa ti fer Sen Mark, Pralen. Apre Sen Pol, in grandi. Apre la, la menm ler kot bann legliz in konmans formen. Se pli vye legliz ki annan, ki ti ganny kree pandan sa lepok, se pti legliz Sen Mark, lo Pralen, legliz Anglikan. Selman apre, i annan lezot devlopman ki ganny vini apre sa de legliz byen etabli. E la, apre, ti vin en legliz Advantis ti ganny kree, legliz Baha'i ti ganny kree, e legliz Temwen Zeova ti ganny kree. E tousala, sa bann dimoun ki ti kree legliz, par egzanp, legliz Seventh Day Adventist, zot ti sorti dan legliz Anglikan, bann dimoun ki ti al kree sa nouvo legliz. E kot zot ti etabli sa bann letan? Zot pa ti etabli lo Mahé, e premye legliz ti lo Sent Ann. Sent Ann ki ti laba, e sa ti en legliz katolik, ki ler legliz katolik ti ganny formen, espesyalman pandan de larelizyon, e mon koz legliz katolik avek legliz Anglikan. Legliz katolik, son premye legliz ti lo Sent Ann, ti sa legliz ki apel, ki son non i deza legliz Lans Etwal ki la. Li ti laba, e son site, si ou ale ou fer resers, son site i ankor la, akoz i annan en pye kokodmer ki mon'n trouve, in plant sa pye kokodmer la menm kot sa legliz. Apre ki ler bann lesklav ti laba, apre zot ti desann isi, sorti Delo Sef, bann lesklav Delo Sef ti vin isi Mahé, e la apre ki ti al Venn's Town. Venn's Town se laba Mission. E la ti annan en gran evolisyon dan tousala. E menm ou konnen pour dir bann lesklav, zot ti anba gidans misyon Angle. E sa de ti sa dimoun ki dan mon kor, dan mon latet, ki li ti konman sa responsab misyon, se sa msye ti apel Picoud, en? E apre li menm li ki ti al pour formasyon, pour form legliz Sen Matye ki ansanm ek De La Fontaine, kot zot ti kapab fer en gran misyon. Me Pralen, i ti en landrwa kot ti annan bokou, bokou bann krwayans. Me zis lo kote Mahé, ti devlop dousman akoz lafason pour vwayaze. Ler fer li pli o, lot laba, oubyen Pralen, zot tou ti ansanm, ou ti kapab zis cross border pour al lot kote, vin konman la. Bann keksoz pozitif ki annan, se lafwa kretyen, se i ansenny ou lo kwa, lo lafwa. Fodre ou annan lafwa ki solid, enn, sa fodre ou zanmen oubliye. Apre, fodre ou annan krwayans spirityel. Ou krwayans spirityel, i bezwen reste fondamantal ou lavi konman imen. E apre, evalye sa lanmour nou Senyer Zezi Kri. Akoz li ki'n mor pour nou, nenport ki krwayans ki ou ladan, nenport ki denominasyon ki ou ladan, ou bezwen mazinen pour dir Zezi Kri in vin dan lemonn, in vin sov limanite. In vin sov lemonn dan pese, akoz i kontan nou. Ou kapab fer ou ladorasyon dan nenport ki fason, me santral nou lavi se Zezi li menm. E sirman, Sa i pa isi vin en keksoz kot en dimoun ki'n dir nou, me selman i biblikalman i ganny ekri. Ou kapab vwar depi komansman Labib, sa ki zot ti ekri. Ozordi nou dir mersi ki legliz ozordi i annan sa gran louvertir kot ou kapab lir Labib dan nou prop langaz, ki sa in permet nou ozordi pour nou konpran plis bann keksoz ki dan lepase. Dan lepase, ti lir an Latin, an Grek, oubyen an Ebre, whatever, nou pa ti konnen. Me ozordi zour, legliz in kapab, nou dir mersi tou bann ki travay, espesyalman pour mwan, mon dir Sesel, kot Bible Society in fer en bon travay, e kot in met sa, nou kapab asize, kot nou ti asize, kot nou ti form, ekri Labib, tir li dan son konteks Angle, met li dan nou konteks Kreol. E ozordi dan tou langaz ki sa in ganny fer, nou dir mersi pour sa, se akoz nou kapab konpran dan nou prop langaz. Zis mazin byen, se zour Lapannkot. Zour Lapannkot, bann dimoun ki ti rasanble, e zot ti tann bann disip koz dan diferan langaz. E menm bann dimoun sorti diferan landrwa, Kenya, Mezopotamya, non, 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 zot ti tann zot prop langaz koze. Ozordi legliz in ganny sans pour nou koz nou prop langaz. Alor mon ti a kontan osi bann dimoun, annou evalye nou langaz ki nou annan dan nou, ki nou Labib i ete, pour nou kapab reach out for many people. Ki sa i enportan nou lavi konman kretyen, e santralman dan nou servis, se Lekaristi, ki nou selebre lekor e disan Senyer Zezi Kri. Nenport ki fason ou fer li, be selman kot ou imazinen sa enn ki ti mor pour nou, pour sov nou dan nou pese. Pour plizyer zenerasyon, lavi dan Sesel ti swiv en ritm familye. Dimoun ti travay, bann fanmir ki'n ganny elve in al legliz. Adapte avek bann realite otour zot, laplipar ti ne dan en sistenm ki zot pa ti'n kree. En sistenm ki ti'n egziste byen lontan avan ki zot ti arive. E pour bokou, sa sistenm ti senpleman santi normal. Me listwar in ansenny nou en keksoz enportan. Napa en sistenm ki reste san kestyon pour touzour. Evantyelman, dimoun i konmans demande akoz. Akoz keksoz i koumsa? Akoz serten i annan pouvwar tandis ki lezot non? Akoz desizyon i ganny fer par de trwa dimoun e aksepte par bokou? Akoz lavenir i bezwen toultan resanble lepase? Sa bann kestyon i rarman ariv tou anmenmtan. Zot konmans trankilman, dan bann konversasyon, dan bann landrwa travay, dan laklas, dan lakour, e evantyelman zot vin enposib pour ignore. Lemonn an deor Sesel ti pe sanze. Bann lanpir ki oparavan ti paret envizib ti pe konmans afebli. Atraver Lafrik, Lazi e atraver Karaib, bann pep kolonize ti pe demann en pli gran lavwa dan zot prop lavenir. Sa vye lord ti pe ganny konteste e bann lide in vwayaz atraver losean. Bann lide egalite, bann lide lo determinasyon personnel, bann lide reprezantasyon e bann lide laliberte. E sa bann lide ti ariv Sesel. Pa di zour o lannmen, pa dan en fason dramatik, me gradyelman, zenerasyon apre zenerasyon, lepep Seselwa ti vin pli edike, pli konsyan politikman e pli konekte avek bann levennman ki pe arive an deor zot lans. E avek sansibilizasyon ti vin lekspektasyon. Dimoun ti nepli anvi zis sirviv. Zot ti anvi loportinite. Zot ti anvi partisipasyon. E zot ti anvi en parol dan lavenir zot pei. En keksoz profon ti pe konmans arive. Bann dimoun ti nepli senpleman bann size listwar. Zot ti pe vin bann partisipan dan listwar. Bann lavwa politik ti emerze, diferan vizyon ti emerze, diferan lide lo lavenir ti emerze, e serten ti krwar ki sanzman i devret gradyel, Me lezot ti krwar ki sanzman i devret vin pli vit. Serten ti konsantre lo stabilite, lezot ti konsantre lo transformasyon. E anmezir ki sa bann lide ti grandi, politik ti vin parti lavi toulezour. Pa zis parmi bann dirizan, me parmi bann dimoun ordiner. Akoz politik pa zanmen zis konsern politisyen. Politik i konsern pouvwar. Lekel ki annan li, lekel ki pa fer li, e lekel ki ganny sans deside. Pli pre Sesel ti bouz ver self-government, plis sa bann kestyon ti vin enportan. Pour premye fwa dan listwar, lavenir bann zil ti paret ouver. Pa'n ganny determinen davans, pa enpoze, me ouver. Pourtan, laliberte i kree son prop defi. Ler dimoun i ganny drwa swazir, zot bezwen osi deside ki kalite lavenir zot anvi. E sa i pa zanmen fasil. Akoz diferan dimoun i vwar diferan lavenir, diferan priyorite e diferan semen devan. Rev lendepandans ti pe grandi, me osi ti annan bann dezakor lo ki mannyer lendepandans i devret ete, lekel ki devret dirize, e ki mannyer i devret ganny akonpli, e ki kalite nasyon ki ti pou emerze apre. Lalit ti nepli ant bann lanpir. Lalit ti pe vin keksoz nouvo. En konversasyon parmi Seselwa zot menm, lo Sesel, pour Sesel. Kestyon ti nepli lekel ki propriyeter sa bann zil, me kestyon ti vin lekel ki devret gouvern zot, e pour premye fwa, larepons ti paret a dispozisyon. Sak zenerasyon i erit en rev. Serten i erit en rev sirviv, serten i erit sa rev loportinite, e serten i erit en rev laliberte. Pour plizyer zenerasyon, Seselwa ti'n viv anba dominasyon kolonyal. Diferan gouverner ti ale vini, diferan polisi ti ale vini, diferan dirizan ti ale vini. Lotorite pli o pa ti zanmen vreman la. I ti egziste en lot landrwa, pli lwen ki lorizon, par lao losean, an deor kontrol Seselwa ordiner. Me ver 20yenm syek, lemonn ti pe sanze. Bann lanpir kolonyal ti pe diminyen. Bann nouvo nasyon ti pe emerze atraver Lafrik e pli lwen. Dimoun ti pe demann drwa pour zot determin zot prop lavenir. E Sesel ti form par sa zistwar. Kestyon ti nepli si sanzman ti pou vini, me kestyon ti'n vin sete ki kalite sanzman i ti pou ete. Deba politik ti entansifye, diferan dirizan ti ofer diferan vizyon, e bann diferan mouvman ti ofer diferan semen. Diferan lavwa ti ofer diferan solisyon, e pourtan, anba tou sa bann dezakor, ti annan en lide ase pwisan pour inifye dimoun, e sa krwayans ki Seselwa i devret gouvern Sesel. Mazin sa, ozordi i paret evidan, natirel, ekspekte. Me ti annan en letan kot i ti napa ni levidans, ni garanti. Ti annan en letan kot lendepandans ti en rev, en posibilite e en lespwar. E parey tou lespwar ti anmenn lensertitid. Akoz lendepandans pa ariv avek lenstriksyon, i pa ariv avek garanti, e i pa otomatikman rezoud problenm. I senpleman donn en pep sa drwa pour desid son prop lavenir. Pour serten, lendepandans ti reprezant dignite. Pour lezot, loportinite. Pour lezot, lafyerte nasyonal. E pour lezot, en sans pour finalman debout konman egal parmi bann nasyon dan lemonn. Me ti osi annan en kestyon, bann kestyon difisil. Eski en pti nasyon zil ti pou kapab sirviv lo li menm? Eski i ti kapab zer son lekonomi, gouvern efektivman? Eski i ti kapab reste stab? Eski i ti pou kapab reste ini? Sa bann lafreyer pa ti zis Sesel. Sak nouvo nasyon i fer fas avek zot. Akoz laliberte i eksitan, me laliberte i osi responsabilite. Apre, ti ariv le 29 Zen 1976, en dat ki'n ganny ekri pour touzour dan listwar sa nasyon. Zour Sesel ti vin endepandan. Zour en nouvo paviyon ti ganny leve, en nouvo sapit ti konmanse, e en zour ki lepep ti debout devan lemonn e deklare, nou en nasyon. Mazin lo la, pe debout parmi lafoul, pe get listwar devlope, santi lespwar dan ler, krwar ki nenport kwa i posib, e krwar ki en nouvo lavenir ti pe konmanse. Pour bokou Seselwa, i ti enn bann moman pli fyer dan listwar bann zil. En moman ki bann zenerasyon pa ti'n zanmen mazinen zot ti pou temwanye. En moman ki zot zanset pa'n kapab rev lo la. Pourtan, listwar i annan en fason sirprann nou. Akoz lendepandans pa ti en zafer zistwar. Dan plizyer fason, i ti konmansman. Paviyon ti'n sanze, stati sa nasyon ti'n sanze, me bann kestyon pli profon ti reste. Kestyon lo pouvwar, ladirizans, direksyon pei, e bann kestyon ki ti pou byento teste sa zenn nasyon dan bann fason ki pa bokou dimoun ti pou kapab mazinen. Selebrasyon ti'n fek fini, sa rev ti'n fek konmanse. E deza, listwar ti pe prepar en lot tournan dramatik. Enn ki pou diviz lopinyon pour plizyer zenerasyon, enn ki ti pou form lavenir Sesel pour plizyer deseni, enn ki reste lo deba ziska ozordi. Zis en an apre lendepandans, tou keksoz ti pou sanze. Well, an 1976, bokou Seselwa pa ti vreman konpran si sa, konmsi, ki vedir lendepandans pour nou, akoz i pa ti en keksoz ki ti pe ganny koze toulezour. Seselwa pa ti tro okouran, eksepte sa de parti ti pe, enn ti kont, enn ti pour, ki ti pe esey met devan pour nou ganny sa lendepandans. Parey, ti annan DP avek SPUP, enn ti dir si nou ganny lendepandans, nou pou mizer, nou pa kapab, nou bato zalimit, nou pa ankor konn fer, akoz konmsi nou rod lendepandans, nou pou mor lafen, nou pou mor lafen, me finalman, letan sa zour ti arive, mon krwar la aprezan dimoun ti konmans konpran sa lenportans ki sa paviyon Angle ti desann sa zour, paviyon Sesel ti monte. Mon krwar la ki dimoun i konmans pli enterese konmsi pour Konnen mon ti fek kit lekol, mon ti annan en ti kamera, aprezan mon ti rod konmsi lenformasyon pour mwan nou ale azour, mon ti dan laplenn, mon ti ale, mon ti pe tir enn de portre, bann ti portre souvenir. Be Seselwa ti'n vini, ti aplodi, konmsi letan sa paviyon pe desann, paviyon Union Jack pe desann, paviyon Sesel pe monte. Mon krwar ti en lazwa pour sa bann ki ti la ozordi. Ti en levennman konmsi ki nou pa ti pe ganny sa, nou pa ti'n war sa oparavan. Ti en levennman ki an mas dimoun ti'n vini, konmsi, aprezan ti en, Me mon kapab dir ou ki en lazwa sa zour pour dimoun, ou konnen, ti annan bann display, ti annan enn de keksoz ki ti arive sa zour, bann parad. I ti divize, pa Sesel antye ki ti an faver pour pran lendepandans. Me selman apre letan nou'n gannyen, anmezir ki letan in pase, Seselwa in aprann, konmsi zot in adapte ek sa sitiasyon, ou konnen, nou pran li, nou konmans war progre. Progre dan Sesel, bann keksoz ki'n pase. Be wi, lemosyon ti plito, marmay pa ti tro fatig zot ek sa, akoz i pa ti parey konmela. Konmsi bann gran dimoun ki konpran, ki ti annan sa lide lendepandans, nou pei pe pran lendepandans pour nou travay pour nou. Konmsi zenn pa ti tro involve ladan alepok la, 76, konmsi nou pa ti parey konmela, annan teknolozi, smartphone, pour nou ganny lenformasyon. So, ti napa bokou lenformasyon ki ti pe ganny distribye. Zenn pa ti tro, zenn sa lepok pa ti, plito bann dimoun aze ki ti pe pran, konmsi ki ti pe konpran bann keksoz ki pe arive. Apre zot vin eksplik bann zenn, bann zenn i war apre bann progre ki'n arive anmezir ki, me zot, zenn pa ti tro enteres zot dan bann lendepandans. Mwan, fransman, en kantite, konmsi nou, depi 76 ziska la, kot nou ete, nou progrese en kantite, kantite. Sesel, mwan, konmsi Sesel in devlop telman vit, sitan vit, bokou keksoz in arive, be apre, si ou gete lo tou domenn, tou domenn, lo lasante, lo ledikasyon, lo kiltirel, tou keksoz konmsi in bouze, konmsi nou'n fer progre. Plis lannen i pase, nou'n progrese ziska kot nou'n arive ozordi. Akoz bokou keksoz lontan ou pa ti, sa lepok ou pa ti war. Ou konnen? Parey menm lopital ti, i pa ti parey konmela ozordi. Wi, menm lo kote kominikasyon, kominikasyon, nou ti napa televizyon. Wi, nou ti napa televizyon, ti konmsi dimoun, nou ti lwe bann gro kaset e soz, dan wikenn nou ti get fim lo la, bann soz, me nou ti napa konmela, tou keksoz in bouze, nou'n telman avanse pandan sa 50 an la. Nou'n avans kantite, dan tou domenn. Annefe, mon ti dan lakour, mon ti kot mwan, anyway, kot mon manman, mon ti kot mon manman, mon ti dan lakour, mon ti aprann sa lo radyo bomaten, konmsi ti annan en mesaz ki ti ganny pase lo radyo ki i annan en group dimoun ki'n pran pei pour, konmsi, pour fer en sanzman, akoz ki mannyer zot ti krwar sa pei ti pe ale, nou, Seselwa pa ti pe benefisye, nou pa ti pe ganny, anfen, sa, zot, mon ti aprann li koumsa lo radyo, radyo. Parfwa, listwar i sanz dousman, e parfwa i sanz dan en lannwit. Sesel ti'n endepandan pour mwens ki en an. Mwens ki en an, bann selebrasyon ti ankor fre, bann lespwar ti ankor vivan, e sa nasyon ti ankor pe trouv son lipye. Me pourtan, anba sirfas, tansyon politik ti reste. Diferan vizyon pour lavenir ti egziste, diferan lide lo leadership ti egziste, e diferan lide lo ki mannyer Sesel i devret devlope ti egziste. Diferan lide lo ladirizans ti egziste. Lendepandans ti ini dimoun otour en sel lobzektif. Me aprezan ki lendepandans ti'n ganny akonpli, en lot kestyon ti leve: lekel ki pou fasonn son lavenir? Bomaten, le 5 Zen 1977, parkour sa nasyon ti sanze. En koudeta ti retir gouvernman e Sesel ti'n antre dan en nouvo sapit konpletman. Pour serten dimoun, sa levennman ti reprezant sanzman neseser. Zot ti krwar ki pei ti bezwen en direksyon pli for, pli gran egalite, devlopman pli vit e en gouvernman ki konsantre lo bann dimoun ordiner. Zot ti krwar ki sa semen ki ti egziste pa ti ase. Me pour lezot, koudeta ti reprezant en keksoz konpletman diferan. En lenteripsyon dan prosesis demokratik, en lavertisman lo pouvwar konsantre e en moman kot dezakor politik ti'n vin take over politik. E la i ete enn bann pli gran defi listwar. Listwar i rarman ganny eksperyanse dan menm fason par tou dimoun. Menm levennman i kapab prodwi diferan souvenir, diferan lemosyon e diferan konklizyon. Si ou demann 10 dimoun lo 1977, ou kapab tann 10 diferan zistwar. Serten i rapel loportinite, serten i rapel lafreyer, serten progre, e serten i rapel silans. I annan ki rapel stabilite. Sa ki pa kapab ganny demanti se sa: koudeta ti sanz Sesel, fondamantalman, profonnman e permanan. En nouvo lord politik ti emerze, en leta en sel parti ti pran laform. Lopozisyon politik ti disparet dan lavi piblik e pouvwar ti vin konsantre. Leta ti vin pli enplike dan lavi toulezour bann sitwayen. Sa nasyon ti pe ganny reform, pa zis politikman, me sosyalman, ekonomikman e enstitisyonnelman. Bann siporter ti argimante ki pei ti bezwen transformasyon, ki bann vye inegalite ti bezwen ganny konteste. Sa devlopman ti bezwen ariv kot bann dimoun ordiner, ki linite nasyonal ti demann en leadership desizif, ki linite nasyonal ti demann en dirizans desizif. E dan bokou domenn, bann sanzman enportan ti swiv. Ledikasyon in agrandi, swen lasante in agrandi, lozman in ogmante, lenfrastriktir in ganny amelyore, e bann loportinite ti ariv kot bann dimoun ki ti ganny ekskli oparavan. Sa bann loportinite e lakonplisman i reste form parti zistwar nasyonal. Pourtan listwar i osi demann en lot kestyon. Ki arive ler pouvwar i vin konsantre? Ler kritik i vin difisil? Ler dezakor i ganny vwar konman lopozisyon avek Leta? E letan bann sitwayen i per pour koz ouvertman? Sa i pa bann kestyon inikman Seselwa. I bann kestyon ki sak nasyon i bezwen konfronte. Akoz progre ek pouvwar i souvan vwayaz ansanm. Me zot pa menm keksoz. Enn bann pli gran responsabilite en nasyon matir se abilite pour egzamin toulede, pour selebre bann lakonplisman e pour egzamin bann kou, san lafreyer, san laenn, san demanti. Pour plizyer lannen, Sesel ti bouz lo sa nouvo semen. En zenerasyon antye ti grandi konn zis en realite politik. En zenerasyon antye in vin adilt dan en sistenm tre diferan avek sa enn ki ti ganny mazinen pandan lendepandans. Serten i mazin sa bann lannen avek lafyerte, me lezot avek douler. Bokou avek melanz toulede. Listwar pa demann nou pour swazir en souvenir par lao en lot, me listwar i demann nou pour ekoute. Akoz konprenezon i konmanse ler dimoun i pare pour antann bann leksperyans diferan avek zot prop leksperyans. Kestyon se pa si koudeta ti devret arive. Kestyon se ki i vedir, e petet pli enportan, ki i kontinyen vedir ozordi. Akoz son leritaz pa ti fini an 1977. Son lenfliyans ti pou form en nasyon pour plizyer deseni, e evantyelman en lot sapit ti pou konmanse. En sapit kot Seselwa ti ankor enn fwa debat lo sinifikasyon lademokrasi, sinifikasyon partisipasyon e sans laliberte li menm. Listwar i souvan rapel eleksyon. Listwar i rapel bann dirizan, i rapel bann diskour, me bann dimoun ordiner i rapel en lot keksoz. Zot rapel si lavi in amelyore. En zanfan pa mezir progre atraver ideolozi politik, me en zanfan i mezir progre par si i annan en lekol pour ale, e en manman i mezir progre par si swen lasante i disponib. En fanmir i mezir progre par si zot annan en twa lo zot latet. En travayer i mezir progre par si loportinite i egziste. Anmezir ki Sesel ti bouz dan bann lannen swivan koudeta, nasyon ti sanze. Pa an teori, pa lo papye, me dan bann fason vizib. Semen in agrandi, bann lekol in agrandi, swen lasante in agrandi, servis piblik in agrandi, e bann kominote antye in eksperyans bann sanzman ki bann zenerasyon presedan pa ti kapab mazinen. Pour bokou Seselwa, sa pa ti bann polisi abstre. Sa ti bann vre amelyorasyon, bann vre loportinite e bann vre sanzman dan lavi toulezour. Bann dimoun ki ti annan akse limite avek ledikasyon ti vwar laport ouver. Bann dimoun ki ti annan akse limite avek swen lasante ti vwar bann servis pe amelyore. E bann fanmir ki ti pe lite avek lakaz ti vwar bann nouvo posibilite emerze. E sa i enportan. Akoz nenport ki konversasyon onet lo listwar i bezwen rekonnet lakonplisman kot lakonplisman i egziste. Pour inyor progre se pour inyor larealite. Pourtan, sak lakonplisman i kree en lot kestyon. Lekel ki'n peye? Ki mannyer in ganny akonpli? Ki bann konpromi ki'n ganny fer lo semen? Bann nasyon i souvan fer fas avek bann drwa ouswa bann swa difisil. Lekilib ant stabilite ek laliberte, lekilib ant devlopman avek partisipasyon, lekilib ant lefikasite ek rann kont, sa i pa bann defi inikman Seselwa. I bann kestyon ki bann sosyete partou i fer fas avek. E petet se pour sa rezon ki listwar Sesel i kontinyen provok deba. Akoz dimoun pa pe zis deba lo sa ki'n arive, zot pe deba lo kwa ki ti pli enportan. Eski ti progre lekonomik, laliberte politik, egalite sosyal, stabilite nasyonal, eski enn i kapab egziste san lezot? Bann larepons i rarman senp, e petet zot pa devret. Akoz bann sosyete matir i kapab tenir plis ki en laverite anmenmtan. En nasyon i kapab selebre lakonplisman e ankor demann bann kestyon difisil. En nasyon i kapab rekonnet progre e ankor egzamin bann fot. En nasyon i kapab onor son listwar e ankor aprann avek. Lepep Seselwa ti pe konstri en keksoz remarkab. En nasyon modern ki sorti dan en pti group zil dan milye Losean Endyen. En nasyon ki pa parey okenn lezot. En nasyon avek son prop langaz, kiltir, lidantite e son prop zistwar. Me napa okenn nasyon ki reste parey pour touzour. Lemonn ti pe sanze ankor, Nouvo nide ti pe propaze, bann nouvo lekspektasyon ti pe emerze, e en nouvo zenerasyon ti pe konmans poz nouvo kestyon. Kestyon lo lademokrasi, kestyon konsernan partisipasyon, kestyon lo swa politik e kestyon lo lavenir. Sa konversasyon ki ti'n konmanse plizyer deseni avan ti pe retournen. E ankor enn fwa, Seselwa ti pou ganny demande pour deside ki kalite nasyon zot anvi vini. Bon, pour mwan, a mon apersi, se ki Sesel in sorti vreman lwen. Irrespective divers lopinyon, me selman devlopman i evidan. Kestyon ki ou kapab demande, se eski sa devlopman kot nou ete pa ti devret plis? Me sa nou pa pou kapab reponn li ozordi, akoz i demann en kantite resers, me an menm tan pour nou realize ki vizyon sa pep i annan. E pour ou kapab fer en analiz pli profon, i pou senserman demande ki oli vizyon Sesel. Me nou'n ariv dan en letan modern, bokou keksoz in arive, byen oubyen mal, me sakenn in sey adapte e fer keksoz vin pli meyer. Me kestyon ki nou pe demande ozordi se, kote nou pe ale? Eski avek devlopman teknolozi, eski avek devlopman kot dimoun i vin pli konsyan par bann diferan form ledikasyon ki annan, ki swa dan ledikasyon li menm li, ki swa dan domenn piblik, social media, dimoun i le vin pli enformen e dimoun i anvi plizoumwen pli fournen pour li kapab ganny swa akse a lenformasyon oubyen pour li war en pli meyer Sesel. E ler nou pe koz pli meyer Sesel, i annan diferan dimoun i a dir ou en pli meyer lanvironnman, lekonomi, devlopman. Me pour mwan personnelman, eski nou anvi war en pli meyer pep ki kot nou ete ozordi? Nou kapab annan en kantite devlopman ki'n arive, me nou bezwen regard nou fondasyon konman en pep, ki mannyer nou dimoun i ete e kote nou pe ale konman en pep. Devlopman i sa ki ou vwar, me laliberte i sa ki ou eksperyanse. Akoz ou kapab annan laliberte pour ou koze, me selman ou pa kapab koze. Ou kapab annan laliberte pour ou dir sa ki ou anvi, me selman ou pa pran ou responsabilite. Me devlopman nou kapab war lenfrastriktir, nou kapab war teknolozi, me selman dan tou sa la li menm li, i bezwen mars ansanm. Akoz si ou annan devlopman, me selman nou pa'n ganny edike ki mannyer pour servi bann zouti ki devlopman in anmennen, then i reste ou an aryer. E mon kontan toultan dir isi, eski nou pa'n ganny libere dan nou fizik, me selman lasenn i ankor pe anmar nou lespri. Bon, nou a konmans avan sot lo 77, ou bezwen konmans ek 76. Me 76, avan sa, dan mon lir, dan mon vwar bann videos, ou vwar ki, e mon asire bokou nou Seselwa, nou anvi konn nou listwar. In annan en lager, in annan en lager, i pa'n en lager fizik, me in en lager pour anmenn lendepandans. E kot ou ti annan sa de pli gro parti sa letan, Sesel, Si mon pa tronpe, enn ti pe dir wi, enn ti pe dir non. Me ou konnen keksoz, mon fek pe al en pti pe pli profon lo la, se ki i ti annan en mouvman ki ti pe dir non a lendepandans. Me selman ler lendepandans i vini, se sa ki'n pran tronn. OK? Me si sa in pran tronn, eski pa ti pe en fason ki kolon ti anvi still annan son dimoun ki pran kontrol? E nou pe koz atraver kolonizasyon. Me sa bann konsekans ki'n fer, in fer nou ki depi lendepandans, 76 ziska ozordi, nou vwar ki nou pe selebre 50 an konman en pep ki sipoze, mon dir sipoze, free avek bann sistenm kolon. Me selman nou kapab free an term nou paviyon, nou zoli paviyon i pe flote. Me dan lespri ek dan bann striktir ki nou ankor annan, eski nou pa ankor dan sa menm sistenm? Ou pou regard ou lekonomi kot ou pe war bann diferan pei annan bann lagreman ki ni menm negosye ou pa kapab negosye. Sa vedir montre ou ki ou annan bann kolon ki ankor pe ansarz menm ou lanmer. Savedir in donn ou sa ki ou ti pe demande, me selman i pa'n donn ou sa ki ou bezwen or ou sipoze gannyen. Me pour reponn ou kestyon osi tou, ou konnen konsekans ou bezwen viv avek. Bon oubyen pa bon, ou bezwen viv avek. Me selman i bezwen ariv en letan ki ou pran en desizyon, eski ou kontinyelman vir deryer oubyen ou fons an lavan. Napa okenn nasyon ki reste trankil pour touzour. Pa politikman, pa sosyalman, pa ekonomikman, pa kiltirelman, e lemonn ti pe sanze, e Sesel ti pe sanz avek. Atraver lemonn, bann vye sistenm politik ti pe ganny konteste. Dimoun ti pe demann plis partisipasyon, pli gran reprezantasyon e pli gran swa. E Sesel pa ti en leksepsyon. Pour plizyer lannen, konversasyon nasyonal ti an gran parti bouz dan en sel direksyon. La, lezot lavwa ti konmans aparet, diferan lopinyon, diferan parti e diferan vizyon pour lavenir. Pour serten, sa ti eksitan. Pour lezot, i ti enserten. Akoz lademokrasi i pa senpleman vote, me lademokrasi se konversasyon, deba, dezakor, konpromi e parfwa lenkonfor. Retour politik miltiparti ti anmenn en nouvo posibilite, me i ti osi anmenn nouvo responsabilite. Bann sitwayen ti nepli senpleman bann obzervater, zot ti bann partisipan. Lavenir sa nasyon ti pou deplizanpli depan lo swa bann dimoun zot menm. E avek sa responsabilite ti vin en kestyon ki reste relevan ozordi. Eski laliberte i en keksoz ki nou'n gannyen, oubyen en keksoz ki nou'n aktivman proteze? Akoz listwar in montre nou laliberte i kapab ganny selebre, laliberte i menm kapab ganny ekri dan bann konstitisyon. Me si sitwayen i aret partisipe, laliberte i osi kapab afebli. Sesel 20yenm syek ti pou fer fas avek bann defi diferan avek lepok kolonyal, diferan avek bann lendepandans, diferan avek sa bann an 1977. Pourtan, petet kestyon santral ti reste parey. Lekel ki annan pouvwar e lekel ki rann li responsab? 50 an, en lanmwatye syek, en lavi antye, 50 an in pase, en nasyon ti ne, e ozordi, sa nasyon i debout devan lemonn. Pli vye, pli saz, pli for, pli eksperyanse, pli konfidan. Pourtan, nou annan ankor kestyon. Bann eksplorater in ale, Bann gouverner kolonyal in ale. Bann propriyeter plantasyon in ale. Lanpir in ale. Bann politisyen yer pe disparet dan listwar, me lepep i reste, akoz lepep i toultan reste. Pour plizyer zenerasyon, nou bann zanset ti viv anba bann sistenm ki zot pa ti kree. Zot ti adapte, zot ti andire e zot ti sirviv. Evantyelman, zot ti demann drwa pour desid zot prop lavenir. Sa ti rev lendepandans. Me kwa egzakteman laliberte? Eski laliberte i senpleman labsans dominasyon kolonyal? Ouswa senpleman annan nou prop gouvernman? Ouswa eski laliberte i letan nou lev nou prop paviyon? Oubyen eski laliberte i en keksoz pli profon, en keksoz pli difisil pour mezire e pli difisil pour akonpli? Eski en dimoun i kapab lib politikman, pourtan ekonomikman kwense? Eski en nasyon i kapab endepandan, pourtan depandan lo bann lafors an deor son kontrol? Eski en sitwayen i kapab vote, pourtan santi ou pa ganny tande? Eski dimoun i kapab koze, pourtan per bann konsekans? Sa i pa bann lezitasyon, sa i pa bann lakizasyon, sa i bann kestyon. Laliberte pa sipoze annan okenn string attached pour mwan. Ler ou annan laliberte, ou lib, me selman nou mazinen kot nou laliberte i konmanse e kot sa enn kote ki fini. E dan laliberte ozordi Sesel, mon sagren pour dir, nou ti annan laliberte e mon krwar pour dir nou laliberte i konmans ganny, i konmans met en safeguard lo la. Akoz? Nou ti annan laliberte lekspresyon, ki swadizan nou annan, me mon pa krwar pour dir i egziste ozordi zour laliberte lekspresyon, e akoz tou sa bann lalwa ki annan ozordi isi. Me eski nou safe dan sa kote pour nou koze, pour nou kritike? Me ler i annan nou kritik, fodre nou realize laliberte konman. Nou annan laliberte mouvman, me i annan serten letan ki nou laliberte mouvman ti limite. Eski la osi nou le war laliberte ki limite oubyen nou le war nou laliberte ki total? Ozordi, ler nou pou kritike, nou dir i annan de keksoz kritik. Kritik en keksoz ki enportan. I annan sa ki nou apel positive criticism. Apre nou annan bann lot kote sa kritik ki destructive. So, parfwa en dimoun i kritike ki destriktiv, me i dekouraz bann dimoun ki annan en bon plan, en bon keksoz pour nou move forward. Me ler ou detri sa kote ki ou bezwen, ou dan plas pour dir ou ankouraz li, me ou fer en kritik ki destriktiv. I dekouraz sa pour sa progre vin pli devan. E Sesel ozordi, mon pou dir, pour nou 50 an, kot nou'n arive ozordi, i annan kantite keksoz ki nou ti panse ki ti pou kapab fer pli byen. Me nou retourn back pour dan lepok lesklavaz. Mon pou dir ou akoz, non. Ler mwan mon pe analiz tou sa bann keksoz, mon kontan fer kler ki lontan lesklav ti bezwen reste dan en sistenm pinisyon. Pa ti annan drwa koze, me bann dimoun ti pas zot mesaz dan sanson. Eski konmela si dimoun pe pas mesaz dan sanson, ou vin en lennmi? Me sa pa sipoze. Me i annan keksoz ki pli enteresan ozordi ki mon krwar e mon pe fer sorti, ki nou dan en sistenm osi lesklavaz modern. E sa i anmar nou en kantite kot nou krwar pour dir sa lepok lontan, nou krwar pour dir i ankor, i dan zistwar. Non, me wi, dan zistwar dan en sans, pour sa lepok zot ti viv pli byen, me nou dan sa sistenm modern, sa lesklavaz modern, i anmar nou totalman pour nou pa pe vwar bann keksoz ki pli enportan. E i annan kantite keksoz dan lesklavaz modern. Ler nou pe selebre lesklavaz, pour mwan, mon pa krwar pour dir nou merit fer li sa. Annou get la ozordi zour, kwa ki pe anmar nou pour nou pa kapab annan en lekspresyon pli ouver, annan sa fason ki nou kapab eksprimen, san ki nou bezwen ganny kontrol lo sa ki nou dir. Wi, nou a kontrole, nou pa la pour nou zoure, nou pa la pour ensilte personn, nou pa la pour nou fer vyolans, me selman nou la dan en sans pour nou kapab eksprim pozitivman. Ler nou eksprim pozitivman, i fer progre vin plis. Me ler nou pe eksprim, ler nou pe fer negativman, nou anpes sa devlopman pour kapab kontinyen pour vin pli meyer. I zis parey nou alim en labouzi, si nou alim sa labouzi pour donn nou laklerte, konman nou alim li, konmans donn laklerte, nou touf li ek keksoz. I touy sa lalimyer, sa laklerte. Alor pour mwan, si nou parey, si nou pe koz a 50 an, en kantite keksoz ki nou kapab bezwen dir pour dir nou'n manke. Nou'n manke en kantite, akoz nou'n manke, se lafason ki keksoz in konmanse depi o konmansman la. Kanmenm nou pe esey aranze, nou pe fer li, me selman en kantite keksoz ki nou ti kapab fer pour nou bouz pli devan pour 50 an selebre ek lazwa. Bokou dimoun pa pou selebre 50 an ek lazwa. Zot pou dir sa 50 an i vin en figir. Fini ale. Parey en dimoun i selebre son aniverser 50 an, i pa kontan. Akoz i annan keksoz ki'n pas atraver. I annan ki dan lazwa i dir, "I'm so happy, I won't be 50 again." Ou pa pou selebre only once a time. So this is my message pour nou fer konman. Laliberte se, laliberte i lotour, i vas konmsi laliberte, mon kapab eksprim mon lekor, mon kapab koze. Laliberte se konmsi ou free dan en pei, ou pa viv anba lalwa marsyal ki restrikte ou pour fer en keksoz, konmsi ou pa ganny drwa, se pa apre 6 er, ou pa ganny drwa marse dan semen, i konmsi ou lib, ou lib, se sa laliberte pour mwan, akoz ou annan laliberte pour marse, ou annan laliberte pour al travay, pour koze, konmsi ou dir, pour met ou pwennvi devan. Mwan, mon annan pwennvi, mon le fer avanse en pwen keksoz, mon annan mon laliberte pour mwan fer li san okenn restriksyon ki mon pa ganny drwa fer sa, pa ganny drwa fer sa, pa ganny drwa. Non, se sa, letan ou annan fasilite pour koze, pour eksprim ou lekor, mwan sa, se laliberte konmsi. Ou kapab, bann ki annan fasilite, kapab ouver son zournal, si ou annan fasilite, ou kapab ouver ou pti stasyon radyo, ou televizyon, se sa laliberte ki, pour mwan, konmsi, ou konnen. Liberte se ler ou lib, ler ou dan konteks ou kapab marse, ou kapab eksprim ou lekor. Me vre liberte li menm li, i konmans dan ou lespri. Akoz se dan ou lespri ki formil diferan panse. E si en dimoun i dir ou koumsa ou pa annan drwa marse, ou pa annan drwa koze, e ou aksepte sa, ou vin an kaptivite. Me se sa mon krwar ki en pti pe lo laliberte. Get otour Sesel ozordi, i annan bokou pour selebre. En pei respekte atraver lemonn, renonmen pour stabilite, renonmen pour ledikasyon, swen lasante, devlopman, labote natirel. En pei ki'n akonpli bokou, plis ki bokou ti krwar posib. Me sak zistwar sikse i annan bann sapit ki pa ankor fini. Bann zenn pe demande si zot kapab pey en lakaz. Bann fanmir ki pe lite avek pri lavi. Sitwayen pe kestyonn desizyon. Bann kominote pe demande si zot lavwa i enportan. En zenerasyon ki pe esey trouv son plas dan en lemonn ki pe sanze rapidman. Defi ozordi i diferan avek defi lepase. Pourtan, zot konekte. Akoz sak zenerasyon i erit plis ki later. Sak zenerasyon i erite kestyon. Kestyon kit deryer par bann ki'n vin avan. Nou bann zanset ti demande lekel ki propriyeter sa later. Bann zenerasyon pli tar ti demande lekel ki gouvern sa pei. Ozordi, petet kestyon i diferan. Petet kestyon se lekel ki fasonn lavenir sa pei. Gouvernman, biznes, lenfliyans etranze, teknolozi, medya sosyal, ouswa lepep li menm. Laliberte pa soutenir li menm. Laliberte i demann partisipasyon, responsabilite avek kouraz. Akoz silans pa'n zanmen protez laliberte. Lendiferans pa'n zanmen protez laliberte. Zis bann sitwayen angaze ki kapab protez laliberte. Mwan, mon pou dir ou fransman, napa. Akoz si ti annan laliberte, mon ti kapab dir devan Prezidan, dir devan minis, dir devan gard, dir, konmsi i laliberte a. Mon dir ou sa ki mon santi ou pe fer oubyen ki ou pe dir, mwan osi mon pa kontan. E si nou pa'n kapab fer sa, mon bezwen dir mon problenm avek zwer, ek zwer, ek, ou konpran mwan, nou koz antre nou, napa laliberte. Bon, la nou squeeze la. Si napa zwer, si napa mwan, si napa li, oubyen si napa ou, ou tou. Bon, mwan, si nou ti kapab dir, laliberte zis parey dan tou bann pei ki annan laliberte, ou kapab dir en deal, ou konpran mwan, i pa savedir konmsi si ou mal, ki mon bezwen fer mwan? Dir ou byen, mon bezwen dir ou mal. Laliberte, letan ou annan, ou kapab eksprim sa ki ou anvi, i napa restriksyon lo nanryen, sirtou baze lo zenn, ou pa pe ganny restrikte pour koze, ou pe ganny loportinite pour avans devan, ou pa sere, ou pe tap laport, ou pe ganny en led kot ou pe demande, ou konpran mwan? Wi, i annan en kote ki nou lib. Avan nou ti annan freedom of speech, konmela ou a krwar nou napa, pa kapab koze. So, mwan kote nou lib, konpare avek lezot pei. 50 an nou annan, ya. Bon, tou sa ki annan pour fer avek ki kont laliberte en dimoun, ki kont bann lide ganny avanse, nou bezwen pous devan en Sesel ki dwatet son vre vizyon se pour annan laliberte, me laliberte avek linite, kot nou kapab respe enn a lot, e kot nou bezwen les batay lide vin en batay lide, bouz Sesel dan sa lot letap son listwar. Kot nou bezwen vwar annan en pep ki annan en vizyon pour son pei, me non pa ganny doktrinen pour nou kapab kontinyelman reste dan menm sistenm, lannen ale, lannen vini, me ki Seselwa li menm li, i annan en se, akoz nou pou war nou sansan pe lager en lot lager, ler mon pe dir en lot lager, en lot batay lespri dan lefitir pour reganny en lot lendepandans, akoz sa enn ki nou'n gannyen, me ki mannyer osi nou pe remet nou anba serten kontrol mondyal, i osi en keksoz ki Seselwa i bezwen ouver e port atansyon lo la, akoz nou bann aryer, nou bann zanset, mon kapab dir, in vin avek en konsep, friends to all, enemies to none. Nou'n vwar ki sa osi tou i devret ganny revwar, si en konsep, si kwa i bezwen ganny revwar. Akoz mwan, mon senserman krwar ki nou bezwen ariv en letan kot nou kapab dir avek lemonn, partners to all, but align with our national interest. E la kot nou bezwen devlop nou national interest e fer li reste dan en kad kot dimoun i konnen kwa nou national interest, nou bann partner aletranze i konnen, me ki nou pa vin en nasyon ki ganny donasyon. E sa bann donasyon, ou a krwar, i tret nou konman bann dimoun ki dan bezwen. Akoz nou en pep ki fyer pour nou lidantite. E nou pa tro tro kontan ganny trete konman dezyenm men, me nou fyer pour sa ki nou ete. Me kote nou pe ale? Pour nou ariv kot nou anvi ale, i demann Sesel, i bezwen annan vizyoner. E nou bezwen vwar e rode, oli bann vizyoner? Eski nou pa pe touy tou nou bann vizyoner ki pe ganny afekte depi tre zenn az? Eski nou pa pe touy nou bann vizyoner atraver mank ledikasyon? Nou'n vwar resaman ki bokou bann zenn pe met devan ki i manke bann lenformasyon, ledikasyon lo nou konstitisyon li menm li. So, kote nou pe ale? Kot nou pe ale, nou bezwen analiz ozordi kote nou ete, akoz kot nou ete, nou dan pa mal problenm. La ater i annan bann kolonizasyon, bann diferan pei osi ek nou. Kot lekel ki pe kontrol nou trading. Ler Seselwa i pous en biznes devan, ki nou akiz li. Ler i pous en biznes devan, i ariv en staz kot nou menm nou, nou fer malis kanmarad, ou pe war witchcraft pe antre dan landrwa travay, avek biznes. E tousala i fer ki nou annan pa mal problenm, me kot nou pe ale, e la i annan bann lenkyetid ki si nou pa debout, si nou pa konmans voice out sa vre problenm ki nou annan, nou pou vwar ki sa ki nou apel Kreol, i pou nepli egziste. Me mon lapel ozordi se ki si nou anvi pous ver en vizyon, nou bezwen annan sa vizyon. E si nou anvi pous ver sa vizyon, nou pou bezwen ki Seselwa i leve e santi sa loder kafe ki pe soufle, ki pe vin ver nou direksyon, pe dir nou i annan danze. Nou kontan nou pei, nou ti a kontan war nou pei ek nou dimoun pli devan, me en pei avek son zoli labote san son pep, i pou napa nanryen. E nou pou war ki pli ale, etranze ki pou konkeri nou later. E zenerasyon 50 an ozordi pou kestyonn nou, e 50 an ozordi, from ozordi nou pou vwar ki i pou vin dir nou ki nou'n fail zot. Me i up to nou pour nou debout. Listwar in montre nou bokou leson. In montre nou ki pouvwar i kapab travers losean. In montre nou ki bann lanpir i kapab monte e tonbe. In montre nou ki bann sistenm i kapab sanze. I ti ansenny nou ki napa okenn zenerasyon ki erit laliberte permanan. Sak zenerasyon i bezwen deside ki pou fer avek. Petet sa i pli gran leson de sa dernyen 50 an. Laliberte i pa en destinasyon, me laliberte i en responsabilite. En responsabilite ki ti ganny pase dan en zenerasyon pour en lot. E prezan, sa responsabilite i pour nou. Pour bann dimoun ki pe reste isi ozordi, pa pour bann gouverner, pa avek bann lerwa, pa pour bann lanpir, pa dan listwar, me pour nou. Lavenir Sesel pa pou ganny ekri Lonn, oubyen Pari, ouswa Rom, me i pou ganny ekri par Seselwa. Me kestyon se, ki kalite lavenir nou pou swazir? Akoz alafen, zistwar Sesel i pa en zistwar kolonizasyon, i pa en zistwar lo larelizyon, ni lo bann politisyen, ni lo koudeta, e ni lo bann gouvernman. Sa i zis bann sapit. Vre zistwar i zistwar en pep. En pep ki ti arive sorti dan diferan parti lemonn, en pep ki ti andir difikilte, en pep ki'n batir en nasyon, e en pep ki ankor pe rod sans laliberte. 50 an pli tar, eski nou ankor lib? Ouswa eski nou ankor pe vin lib? Listwar in donn nou en nasyon. Lavenir i demande ki nou pou fer avek.